kesedihan. Jadi dulu ketika Rasulullah SAW pergi berdakwah di kota Mekah, tak ada yang berani mengacau beliau, sebab keluarga beliau adalah orang yang membangun Darun Nadwa, tempat perkumpulan para pemimpin di kota Mekah, Bani Hashim. Jadi pada tahun 10 kenabian atau tahun kesedihan, paman Rasulullah SAW wafat pada bulan Rajab. Kemudian pada bulan Ramadan isteri beliau wafat, isteri beliau tercinta, yakni Siti Khadijah, wafat pada tahun yang bersamaan. Jadi semua orang ingin membunuh Rasulullah, semua orang menghina Rasulullah, karena dah tak ada yang berani melindungi Rasulullah. Jadi semua budak, semua manusia di kota Mekah, kaum musyrikin menghina Rasulullah. Maka dari itu Rasulullah tengah bersedih. Jadi beliau pergi berdakwah ke kota Taif inilah, sebab beliau nak cari suasana baru. Kenapa beliau pilih kota Taif? Sebab kota Taif ni sejuk, subur. Maka dari itu beliau pilih kota Taif ni. Beliau berjalan kaki daripada kota Mekah sampai ke kota Taif ni. Beliau tak memakai unta, tak memakai kuda, tak memakai keledai. Beliau berjalan kaki bersama sahabat sekaligus anak angkat beliau yang bernama Zaid bin Harithah. Ada yang kenal dengan Zaid bin Harithah? Ada yang pernah jumpa? Belum pernah jumpa. Jadi beliau berdua, Rasulullah bersama anak angkat sekaligus sahabat beliau yang bernama Zaid bin Harithah. Beliau berjalan kaki daripada kota Mekah sampai ke kota Taif ni. Ada riwayat yang mengatakan perjalanan Rasulullah sampai kota Taif ni selama 10 hari. Jadi Rasulullah 10 hari berjalan kaki baru sampai ke kota Taif, ke kampung Taif, suku Sakif. Setelah beliau sampai di kota Taif, dakwah beliau ditolak. Semua orang menghina Rasulullah, semua orang menolak dakwah Rasulullah, semua orang melempari Rasulullah oleh bebatuan, oleh tulang-tulang unta. Sampai ujung kaki, sampai ujung kepala Rasulullah berdarah. Jadi dulu Rasulullah perjalanan 10 hari sampai di kota Taif, dakwah beliau ditolak, beliau dilempari sampai semua tubuh beliau berdarah. Sahabat Zaid bin Harithah berusaha melindungi Rasulullah, namun karena dahsyatnya lemparan daripada orang-orang Taif, sahabat Zaid bin Harithah pun kewalahan untuk melindungi Rasulullah. Tuan-tuan dan puan-puan bisa dibayangkan perjalanan 10 hari sampai sini berlumuran dan darah. Dakwah beliau ditolak, semua orang membenci Rasulullah, menghina Rasulullah. Kemudian pergilah Rasulullah ke salah satu bukit. Kemudian di sana Rasulullah beristirahat, bersandar menggunakan dua siku-siku beliau. Ada satu batu, kemudian Rasulullah bersandar menggunakan siku-siku beliau. Maka batu tersebut melembut membentuk dua daripada siku-siku Rasulullah. Jadi batu tersebut melembut membentuk dua siku-siku daripada Rasulullah. Di sanalah Rasulullah berdoa mengadu, "Ya Allah, aku sangat-sangat lemah di hadapan manusia. Aku tidak bisa berbuat apa-apa. Aku hanya bisa berpasrah diri kepada Engkau, ya Allah." Kata Rasulullah berdoa. Maka di sana dibangunlah masjid bersejarah yang diberi nama dengan Masjidku atau Masjid Siku-Siku. Masjid dia kecil, tapi sekarang dah tutup. Nanti tuan-tuan dan puan akan tengok dari dalam van yang nak ambil gambar. Sebab di sana dah tak boleh berhenti, ada polis. Jadi nanti kita akan lalu tengok dari dalam van. Kemudian di sana ada lagi Masjid Adas. Adas ni nama budak, hamba saya. Ketika Rasulullah beristirahat di sana juga, Adas ni mengantar atau memberikan setangkai anggur kepada Rasulullah SAW. Setelah Adas ni sampai di hadapan Rasulullah, Rasulullah memetik satu anggur saja, satu buah anggur saja. Kemudian Rasulullah melapaskan Bismillahirrahmanirrahim. Di sanalah Adas terheran, terkejut Adas. Adas mengatakan, "Sebenarnya kau ni daripada mana?" Sebab semua orang di kampung Taif, suku Sakif ni, tak ada yang melapaskan apa yang engkau lapaskan tadi, kata Adas. "Sebenarnya kau daripada mana?" Kemudian Rasulullah menjawab, "Saya daripada Mekah," kata Rasulullah. Kemudian Rasulullah bertanya kembali kepada Adas, "Kau daripada mana?" Adas menjawab, "Saya daripada kampung Minawi atau Manawi, negara Iraq." Kemudian Rasulullah bertanya lagi, "Apakah kau satu kampung dengan Yunus bin Matta?" Yunus bin Matta ni adalah Nabi Yunus. Kemudian Adas mengatakan, "Iya, saya satu kampung dengan Yunus bin Matta." Kemudian Rasulullah mengatakan, "Yunus bin Matta adalah saudara saya." Kemudian Adas terkejut lagi, "Daripada mana engkau bersaudara dengan Yunus bin Matta? Sebab kau daripada Mekah, Yunus bin Matta daripada Minawi, Iraq," kata Adas.
Kemudian Rasulullah mengatakan, Yunus bin Matta Nabi wa ana Nabi. Yunus bin Matta adalah Nabi dan saya pun Nabi, kata Rasulullah. Kemudian seketika itu Adas memeluk Rasulullah, mencium kepala Rasulullah dan telapak tangan Rasulullah. Ada riwayat yang mengatakan Adaslah orang Taif yang pertama kali masuk Islam. Tapi beliau bukan asli daripada penduduk kota Taif. Beliau hanya pendatang, hanya budak. Tapi untuk mengenang sejarah beliau yang pertama kali masuk Islam, dibangunlah masjid bersejarah yang diberi nama dengan Masjid Adas. Nanti tuan-tuan dan puan akan tengok dari dalam band juga ya. Kemudian walaupun dakwah Rasulullah ditolak di kota Taif ni, tapi beliau tetap bermukim selama 10 hari. Jadi beliau ditolak tapi tetap bermukim, pindah-pindah, jadi beliau berdakwah tu dari kampung satu ke kampung satu. Kemudian setelah 10 hari beliau balik ke kota Mekah. Ada riwayat yang mengatakan perjalanan Rasulullah daripada kota Mekah sampai kota Taif 10 hari. Kemudian beliau bermukim di kota Taif ni selama 10 hari. Kemudian perjalanan balik ke kota Mekah selama 10 hari. Jadi kurang lebih 30 hari perjalanan dakwah Rasulullah daripada kota Mekah ke kota Taif sampai balik ke kota Mekah lagi. Kemudian setelah Rasulullah berangkat daripada kota Taif, setelah beliau sampai di Masjid Qurnul Manazil, kalau kita gunakan van, tuan-tuan dan puan akan mikot dan solat di Masjid Qurnul Manazil. Tapi karena kita gunakan van, nanti kita akan solat dan mikot di Masjid Wadi Muhrim. Jadi setelah sampai Rasulullah di Masjid Qurnul Manazil, ketika Rasulullah selesai solat, di sanalah turunnya malaikat Jibril bersama Malakul Jibal. Malakul Jibal ni malaikat penjaga gunung. Turun menghampiri Rasulullah, kemudian malaikat Jibril mengatakan, "Ya Rasulullah, katakanlah apa yang engkau minta, apa yang engkau mau, katakanlah sekarang. Sebab doa engkau telah didengar oleh Allah," kata malaikat Jibril. Jadi pada masa itu apa-apa yang Rasulullah minta, apa-apa yang Rasulullah mau akan langsung diijabah, akan langsung dikabulkan oleh Allah. Apapun itu, sebab dah disampaikan oleh malaikat Jibril. Kemudian Malakul Jibal, malaikat penjaga gunung mengatakan, "Ya Rasulullah, katakanlah kepada saya di mana ada gunung-gunung terbesar. Maka saya akan hempaskan kepada semua penghuni suku Sakif, semua penghuni kampung Taif. Saya akan hempaskan semua, saya akan ratakan semua," kata malaikat penjaga gunung. Sebab malaikat dah marah tengok Rasulullah berlumuran darah. Hati beliau tengah bersedih. Kemudian ditambah lagi dakwah beliau ditolak, beliau berlumuran darah. Kemudian apa yang Rasulullah katakan? Rasulullah mengatakan, "Ya Allah, berikanlah anak cucu keturunan daripada orang-orang Taif yang akan memeluk agamamu, tidak akan mempersekutukan engkau, ya Allah," kata doa Rasulullah. Maka dari itu terkabullah, diijabahlah doa Rasulullah oleh Allah SWT. Maka dari itu sekarang semua penghuni kota Taif ni 100% Muslim, sama seperti kita, berkat dakwah daripada Rasulullah SAW. Kemudian setelah beliau selesai solat, beliau berjalan lagi menuju kota Mekah sambil mengaji, sambil membacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Maka di sanalah turunnya surah Al-Jin juz 29. "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba." Katakanlah wahai Muhammad, bahwasannya sekumpulan jin takjub dengan lantunan ayat suci yang engkau baca, kata Allah. "Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun." Kami ini terbagi menjadi dua, kata jin. Ada yang muslim dan ada yang tak muslim. Jadi jin tu sama seperti kita. Ada yang muslim dan ada yang tak muslim. "Faman aslama faulai kata harra rasyada." Kami yang muslim ni hanya mencari kabar tentang kebenaran, kata jin. Jadi tuan-tuan dan puan, dulu kita memang dibolehkan beristinja atau bersuci menggunakan tulang. Tapi setelah turunnya surah Al-Jin, Rasulullah melarang kita untuk bersuci atau beristinja menggunakan tulang. Sebab tulang itu makanan daripada jin. Itulah hadiah dari Allah SWT untuk menghibur hati beliau yang tengah bersedih. Beliau menerima firman surah Al-Jin juz 29. Pelajaran yang bisa kita ambil, tuan-tuan dan puan, yang pertama, jangan pernah berharap pada manusia. Jadi Rasulullah dulu berharap dakwah beliau akan diterima di kota Taif oleh penghuni suku Sakif. Tapi dakwah beliau nyatanya ditolak, beliau dilempari. Jadi yang pertama, jangan pernah berharap pada manusia. Semakin besar pengharapan kita pada manusia, semakin besar pula kekecewaan kita terhadap manusia. Yang kedua, sesama manusia jangan lupa untuk saling mendoakan. Walaupun Rasulullah dilempari oleh orang-orang Taif, tapi tetap beliau mendoakan yang baik-baik untuk orang Taif. Tuan-tuan dan puan-puan, selama di kota Mekah pernah mendoakan musuh tuan-tuan dan puan-puan? Tak pernah?
Baik, jadi semua sini orang-orang baik semua. Tak ada yang mempunyai musuh. Alhamdulillah. Jadi itulah sedikit sirah atau sejarah tentang perjalanan Rasulullah SAW berdakwah ke kota Taif. Mungkin ada pertanyaan? Tak ada? Kalau tak ada, saya lanjut. Jadi tuan-tuan dan puan, yang di belakang tuan-tuan dan puan ini adalah masjid. Masjid Abdullah ibnu Abbas. Kemudian sebelah masjid tu ada tembok tinggi sikit, sana makam. Makam Abdullah bin Abbas. Kemudian ujung sekali perpustakaan. Tapi sekarang perpustakaan tu dah tutup. Jadi Abdullah bin Abbas ni adalah sepupu daripada Rasulullah SAW. Ayah Rasulullah tu bersaudara dengan Abbas, ayah Abdullah. Kemudian dulu sebelum Abdullah bin Abbas ni lahir, Rasulullah berpesan kepada ibunda Abdullah bin Abbas, nanti jika anaknya telah lahir, biar saya yang bawa, kata Rasulullah. Kemudian setelah lahir, langsung diberi nama Abdullah. Jadi Abbas itu adalah nama bapa beliau, supaya orang tahu bahawa Abdullah ni adalah putra daripada Abbas. Jadi nama asli beliau adalah Abdullah. Langsung diberi nama oleh Rasulullah. Kemudian setelah beliau diberikan nama, langsung diazankan di telinga kanan dan diiqamahkan di telinga kiri. Kemudian langsung diberikan air liur atau air ludah langsung daripada Rasulullah SAW. Kemudian didoakan oleh Rasulullah, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berikanlah dia pemahaman tentang agamamu dan kecerdasan untuk mentafsirkan kitab-kitabmu. Maka dari itu Abdullah bin Abbas ni adalah dijuluki dengan tafsir Al-Quran berjalan, sebab beliau ni sangat-sangat cerdas. Jadi memang kita tuan-tuan dan puan disunahkan untuk membacakan doa Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil pada bayi yang baru lahir. Kemudian Rasulullah wafat, Abdullah bin Abbas ni masih sangat-sangat kecil. Usia beliau masih sekitar 13 sampai 14 tahun. Rasulullah dah wafat. Jadi sebelum Rasulullah wafat, Abdullah bin Abbas ni pernah diajak untuk ikut perkumpulan para pemimpin di kota Mekah oleh Abu Bakar. Setelah sampai Abu Bakar bersama Abdullah bin Abbas di tempat perkumpulan para pemimpin di kota Mekah, pemimpin di kota Mekah mengatakan, ya Abu Bakar, saya pun punya anak, tapi saya tak ajak untuk ikut perkumpulan seperti ini. Sebab perkumpulan pada masa itu, perkumpulan para petinggi di kota Mekah, para pemimpin. Jadi Abdullah bin Abbas ni dipandang rendah oleh pemimpin di kota Mekah. Kemudian apa yang dikatakan Abu Bakar? Abu Bakar mengatakan, ya Abdullah, tafsirkan ayat idza ja'a nasrullahi wal fath. Maka Abdullah bin Abbas mengatakan bahwasannya sesungguhnya kemenangan umat muslim telah dekat. Sebentar lagi umat manusia akan berbondong-bondong masuk ke agama Islam. Dan sebentar lagi Rasulullah akan pergi meninggalkan kita semua, kata Abdullah bin Abbas. Maknanya sebentar lagi Rasulullah akan wafat. Kemudian semua sahabat dan pemimpin di kota Mekah yang mendengar fatwa daripada Abdullah bin Abbas menangis. Sebab sebentar lagi Rasulullah akan wafat. Setelah itu fatwa-fatwa beliau selalu dipakai oleh para sahabat dan pemimpin di kota Mekah. Beliau wafat ketika beliau berusia 71 tahun. Dan beliau sebelum wafat berpesan, saya tak nak dimakamkan di Mekah dan di Madinah. Sebab saya tak pantas, kata beliau. Beliau pilih kota Taif. Jadi beliau pada usia 71 tahun wafat di kota Taif dan dimakamkan di kota Taif dan langsung disolat jenazahkan oleh Imam Muhammad Al-Hanafiyah. Imam Muhammad Al-Hanafiyah ini adalah cucu daripada Sayyidina Ali dengan isteri beliau yang lain. Jadi Siti Fatimah wafat, Sayyidina Ali berkahwin lagi, kemudian mempunyai cucu yang diberi nama dengan Imam Muhammad Al-Hanafiyah. Dan beliau pun dimakamkan satu tempat dengan Abdullah bin Abbas. Jadi beliau bertiga dimakamkan di sana. Yang pertama Abdullah bin Abbas, kemudian yang kedua Imam Muhammad Al-Hanafiyah, kemudian yang ketiga Syekh Daud Al-Patani daripada Thailand, daripada Patani. Jadi beliau bertiga dimakamkan di satu kompleks sana. Nanti insyaAllah kita akan lalu, tapi makam beliau dah tak nampak. Kita doa sekejap sini ya. Doa bersama. Ustaz boleh pimpin? Baik. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yamau yukafu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi bi sultanik. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayidina Muhammadin fil akhirin.
وصلي وسلم على سيدنا محمد في المعلا إلى يوم الدين. اللهم تقبل وأوثل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما حللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وصيلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة إلى حضرة حبيبنا وشفينا قرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها ونخص خصوصا من اجتمعنا هنا بسبب وجله ونخص خصوصا إلى اللهم اجعله فداء لنا ولا من النار وسترا لنا ولا من النار حجابا لنا ولا من النار وفكاكا لنا ولا من النار. اللهم انزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شاء الله لنا الفاتحة. Baik, jadi tuan-tuan dan puan-puan,